Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 15 tarík Jun 2025, roibaror hóbor. ARC News hóboror surhí: Iranor hámla Israilot. Rohingyar zimmadaror elan, ettefak ói ham goríbar. Mog bagir hañsé foóñsai dedde mal hudún dóijje Bangladecor hukumote. NUG-r PDF e gereftari gorí aiyér militari ókkol ziyata. Hóboror tofsil. 13 tarík Jun 2025-or hálotor máze Iranor zobinor uore Israilor Prime Minister Netanyahur hukumotor torfóttun beca beci hámla ókkol gorí aiccé dé, íbar máze Iranor zobinor uore beca lustan foóñsai aiccé dé, yían óddo 14 tarík Jun 2025-or hálotor máze Iranor torfóttun zobordos goríyore Israilore zuab di giyé dé, yíanore Iranor masoutor hukumotor torfóttun elan goríyore aiccé. Israil loiyore, Iran loiyore ehónor thaimor máze beca beci larái ókkol óiyore aiyédde, yíanore zodi zoldittú zoldi thánda gorí noféladde óile Irane eén mara maribó, ze marar zoriya Israil hóde dec yíanore nocóttun házai félaibó hoiyóre yó Iranor hukumotor zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. 14 taríkor raitor thaimor máze Irane Israilor zendán bodda thon asé yíanot hámla gorí aiccé dé, íbar máze Israili militarir zimmadar ókkolor moot beca beci óiye dé asé dé, yíanore yó Iranor Prime Minister masoutor hukumotor torfóttun elan goríyore aiccé. Yían óiye dé Iran report. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee kemot asé dé Rohingyar juan fuain ókkolore zoldittú zoldi ettefak ói suluk gorí koumolla ham gorí zaibolla buliyore Rohingyar zimmadar ókkolor torfóttun elan gorí aiyédde yó asé. Nizor koumolla cántir torof loi aijjó foijjonto nobáfedde óile durot lastat foóñsibói dé yíanolla buliyore zoldittú zoldi Rohingyar juan fuain zetuggún asé, iínore báfi sinti ham gorí zaibolla buliyore koumor zimmadar ókkolor torfóttun koumor elómdar ókkolore, juan ókkolore dawot di aiyédde yó asé. Cox's Bazar Rohingya refugee kemor máze elómdar fuain asé dé, ítarare yó zoldittú zoldi nizor decólla báfa sinta goríyore zaibolla buliyore yó dec bidecót asé dé Rohingyar zimmadar ókkolor torfóttun ó elan gorí aiyédde yó asé. Yían óiye dé Rohingya activist report. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkolor hañsé Bangladecór Tiger cóbot hoóde íinottú aró oinno cis bis ókkol Mog bagir hañsé foóñsai dedde thaimor máze Bangladecór Coast Guardor torfóttun dóri félaiyé dé yíanore Bangladecór hukumotor torfóttun elan goríyore aiccé. 9000-or uore Tigeror fa ókkolore Bangladecór hukumote só zon maincóttun dóijje dé yíanore yó elan gorí aiccé dé, yíanottú 8 lákor uore Bangla thiañr kimot asé dé ídun jiníc dóra háiye dé yíanore yó elan gorí aiccé dé yó asé. Mog bagi ókkol loiyore taalukot goré dé endilla manúic ókkol Bangladecór zobinor uore beca beci lorasora dahá zadde yíanore yó elan goijjé. Yían óiye dé BGB report. Bormar decór Mugudhaing hoóde yíanor Pinditheng cóor zendán asé, yíanor máze militari hámla ókkol dec íttar uore gorí aiyédde yíanolla buli NUG-r PDF or torfóttun militari kounsí ókkolor uore hámla ókkol gorédde yíanottú ziyata militari ókkoló dóri féladde yíanore yó PDF or torfóttun elan gorí aiyédde yíanottú ziyata militari dóijje dé eçé Rohingyar fua ekzonó dahá giyé hoiyóre yó Arkanor report mozin zana zadde. Yíanottú ehónor thaimor máze militari ókkol beca beci dóngco gorí zaibo hoiyóre yó elan gorí aiyédde yó asé. Yían óiye dé DMG report. ARC News ore soóya, fúnoya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.